Thufim bung 27. Solomon ih thufim dang pawl. Thaizing thu ah tluang khawng hlah, cuih ni in ziang a suahpi ding ti na thei lo. Ziangtikhalah nangmah le nangmah lawm aw hlah, midang asilole mikhual in lo lawm sawn hai seh. Lungto le vulnel ih khing rih dan hi aat ruangih tonmi harsatnak thawn ṭhim ahcun zianghman ti tham a si lo. Thinheng cu a siakha zet ih mi a siatsuah thei, asinain iksiknak thawn ṭhim ahcun zianghman ti tham a si lo. Ziangah i poisa lo tiih a lo ruah ding hnak cun mi pakhat hmaiton ih a sualmawhnak va remsak khi a ṭha sawn. Rualpi ṭha cu na thin a lo natter hmanah duhsaknak ṭha a nei. Sikhalsehla na ral in na liang ah a lo kuah asile ralring aw. Na pum a puar tikah cun khuaitizu hman na duh lo ding nain na rilrawn laifang ahcun a kha zetmi rawl hman khi thlum na ti ding. Mah ih innsang ihsin vakvaitu cu bu a hlum lomi vate bangtuk a si. Rimhmui le sathau rimthaw cun na thin a lo nuamter nain thinharnak cun na hnangamnak a balsiat thluh ṭheu. Na rualpi ṭha siseh, na nu le na pa ih rualpi ṭha siseh, va hngilh hlah. Harsatnak na ton tikah na unau va sim hlah. Khuahlatpi ih a um na unau hnakin na kiang naite ih a ummi na innhnen in a lo bawm thei sawn a si. Ka fapa, fimvar tein um awla ka lung a awi ning. I soiseltu pawl kha ṭongkam ka let thei hai ding. Mifimvar cun harsatnak a rami an hmu ih an kian thei. Ziang a ruat cuca lo pawl cun harsatnak an pan ih neh hnuah an sir aw sal ṭheu. Theih dah lomi pa ih leiba hrangah aamahkhan tuah ngamtu cu a neihmi thil kha aamahkhannak ah laksak thluh ding a si. Zingpit ah a it laimi na rualpi ṭha ringzet ih na biak ahcun na camriam thawn a bangrep a si. Cat loin a phunzaimi nupi cu nikhua cen ih ruah tifor rero thawn an bang aw. Cu nu cu ziangtinso dai tein na umter thei ding? Thlihrang teh na kham thei dah maw? Culole na kut zaphak in siti teh na hum thei dah maw? Thir le thir an tat awk bangin milai khal pakhat le pakhat hnenin fimnak an zir a si. Theikung khi ṭha tein na tuamhlawm ahcun theirah ei ding na nei ding. Mah ih Bawipa a zohṭhatu hnen-um cu upat an co ding. Tidai sungih na hmel na hmuh bangin na sinak khal na thinlung sungah na hmu ve. Milai ih duhhiarnak hi mithi khua vek a si, a khat zo ti a um dah lo. Sui le ngun khi meisa in an hniksak thei, milai ih ziaza khal porhnak in hniksak a theih ve. Mi aa pa khi thizik tein thawi khal awla a aatnak cu na thawi tlan thei cuang lo ding. Na tuurun kha ṭha tein tuamhlawm awla na tuurual pawl kha ralring theitawp in zoh aw, ziangahtile lennak hi kumkhua in an hmun lo. Siangpahrang lukhum hman kumkhua an hmun ve lo. Tlang hrap ah rawl ko na lak thluh ih hrampi na thlawh lai ah rawl ko neta pawl an kho lai rero. Na tuu pawl ih hmul in hnipuan na tah thei ih na me hrekkhat na zuar man in loram na lei thei. A tang laimi na me pawl in na innsang le na hnen-um nunau pawl ih inn dingah me hnawi an lo pe ding.